Hola de nuevo. ¿Cómo estás? Espero que muy bien. Aunque los científicos continúan teorizando sobre el tema, lo cierto es que hasta ahora nadie sabe exactamente los detalles ni los motivos del origen del universo. Todo apunta a que hace unos 13.800 millones de años, millón arriba, millón abajo, nuestro universo comenzó siendo un punto infinitamente pequeño que súbitamente se expandió en una colosal nube de energía, lo que se conoce como el Big Bang. Poco después, dicha energía se enfrió lo suficiente como para condensarse en materia, dando lugar a los primeros átomos, principalmente hidrógeno y helio. Toda esa materia se fue fraccionando, digamos, en cúmulos más pequeños, de donde saldrían más tarde las primeras estrellas, que posteriormente se unirían gravitacionalmente para dar forma a las primeras galaxias. Y así, durante miles de millones de años, se fue formando el universo que conocemos hoy. Evidentemente quedan muchas incógnitas aún por aclarar, pero la mayoría de los astrónomos y cosmólogos dan por buena esta versión. ¿A dónde quiero llegar? Pues que el universo mismo empezó siendo una descomunal nebulosa. Y es que las nebulosas son más importantes de lo que llegamos a imaginar, pues son el comienzo de todo. Nuestra galaxia, la Vía Láctea, por ejemplo, comenzó siendo una enorme nebulosa, lo que llaman una protogalaxia. Y es que todo lo que podemos ver en el universo comenzó siendo una nebulosa, incluidos tú y yo. De hecho, están íntimamente ligadas al ciclo de muerte y renacimiento cósmico. Pero, ¿qué entendemos exactamente por nebulosa? ¿Cuántos tipos hay? ¿Qué tamaño tienen? ¿Cómo se forman? ¿A qué nos referimos cuando hablamos de una nebulosa planetaria? Bueno, te adelanto que este último término, nebulosa planetaria, es incorrecto, y todo se debe a un simple error de interpretación. Y no es que los planetas no procedan de las nebulosas, es que en este caso no tienen que ver mucho con los planetas y sí mucho con las estrellas. Un poco lioso, ¿verdad? Verás que la explicación es muy sencilla. Déjame acompañarte mientras concilias el sueño y hablaremos de las nebulosas. Relajemos primero cuerpo y mente. Colócate en la posición que prefieras para dormir. Te recuerdo que una muy cómoda y propicia es boca arriba, con los brazos a los costados y las piernas ligeramente separadas. Cierra los ojos e intenta que los párpados estén lo más relajados posible. Primero realizaremos 4 respiraciones muy profundas. Toma aire por la nariz, pero dejando que sea tu estómago el que se mueva, mientras que tu pecho permanece inmóvil. Al tomar el aire, tu estómago sube dejando espacio a tus grandes pulmones que se llenan por completo. Cuando ya no puedas aspirar más, retienes el aire 2 segundos y lo sueltas por la boca lentamente. Tu vientre vuelve a bajar y comienzas a sentir cómo va saliendo de ti toda la negatividad, todo el estrés, toda la ansiedad. Repetimos, inspira, llena tus pulmones todo lo que puedas, siente como tu vientre se vuelve a hinchar, lo retienes 2 segundos
y lo sueltas muy despacio. Mientras tu abdomen desciende, notas cómo vas expulsando todo lo que te contamina, todo lo que intoxica tu mente. Una vez más, inspira, nota cómo te llenas de aire, tu vientre sube, reténlo y suelta mientras tu vientre baja, cada vez más relajado. Con cada exhalación percibes cómo sale de ti toda la tensión. La última. Inspira profundamente, reténlo 2 segundos y suelta lentamente. No tengas prisa. Notas cómo te vas purificando por dentro y poco a poco tu mente se va relajando más y más. Ahora sigue respirando. Tranquilamente, serenamente, sin forzarlo. Intenta que siga siendo tu abdomen el que se balancee con cada respiración. Deja que el aire entre en ti y salga llevándose con él todo lo que te inquieta. Cada vez sientes más paz, más quietud, más armonía. Ahora iremos relajando todas y cada una de las partes del cuerpo. Comenzamos por los pies, bien apoyados sobre la cama. Nota cómo se van relajando cada vez más. El pie derecho, el pie izquierdo. Ambos quedan totalmente relajados. Centra tu atención en las piernas, desde los tobillos hasta los muslos. Siente cómo todos los músculos se van relajando, de abajo hacia arriba. La pierna derecha queda completamente relajada. La pierna izquierda se relaja también. Tus extremidades inferiores han quedado completamente relajadas. Notas el peso. Toma conciencia de tu cadera. Nota cómo se va relajando también. Se relajan los glúteos. Notas el peso de toda esa zona. Piensa ahora en tu abdomen, en cómo todos los músculos de esa zona se van relajando aún más. Nota el alivio, la paz, la calma, el sosiego. Piensa ahora en tu pecho, que sigue sin moverse cuando respiras. Lo notas relajado, reposado. Centra tu pensamiento ahora en la espalda y en todos los músculos que la cubren. Sientes cómo poco a poco se van relajando, desde la parte baja hasta la parte alta. Los hombros se relajan también,
Notas cómo caen. Notas su peso. Tu brazo y antebrazo derecho. Tu mano derecha. Los dedos de esa mano. Notas el peso en su conjunto. Tu brazo y antebrazo izquierdo. Tu mano izquierda. Los dedos de esa mano. Notas como todo eso pesa. Dirige ahora tu atención al cuello. Piensa en él. Siente cómo los músculos se van relajando, lo que hace que tu cabeza descanse todo su peso sobre la almohada. Relaja la mandíbula. Deja que caiga. Se relajan tus mejillas, tus párpados, tu frente. Relaja más y más todas las partes de tu cara y tu cabeza. A cada instante sientes como todo tu cuerpo se distiende más y más. Ahora vuelve a tu respiración. Respiras de forma relajada. Notas el vaivén del estómago. Cada vez que exhalas, te notas más y más relajado o relajada. Ahora visualiza un punto de luz muy intensa que aparece justo en el centro de tu corazón. Es un punto muy pequeño, pero muy brillante. Visualiza tu corazón latiendo lenta y vigorosamente, y esa luz en el centro. Obsérvala con atención. Es una luz blanca, muy hermosa, que transmite paz y tranquilidad cuando la observas. Ahora ese punto de luz comienza a crecer hasta convertirse en una diminuta esfera. Cada vez que inspiras, esa burbuja de energía crece y crece hasta que tu corazón queda encerrado en su interior. Cada vez que entra aire en tu interior, parece como si insuflara más y más energía en eso que parece un pequeño globo que se hace cada vez más grande. Poco a poco tu pecho se ve envuelto por ese globo. Continúa creciendo y todo tu torso entra ya dentro de esa burbuja de luz. Tus brazos y tus manos están ya en su interior. A medida que tu cuerpo va quedando dentro de esta burbuja, vas notando su suave calor, su inmensa ternura, su energía. Sigue creciendo y tus piernas y pies están en su interior. Por último, tu cabeza se ve envuelta también por esa preciosa burbuja de luz. Es como una barrera
que te protege de todo lo malo que hay en el exterior. Imagínala como una pompa de luz que te envuelve por completo. Aquí puedes descansar. Aquí no hay nada que pueda perturbarte. Aquí no hay ni pasado ni futuro. Este es tu ahora. Aquí estás a salvo. Aquí estás en paz. Sigue respirando tranquilamente. Desde la antigüedad aparece el término nebulosa en los libros de astronomía. El mismo Ptolomeo, en el siglo II de nuestra era, nombra varias. Durante siglos, los chinos, los árabes o los europeos catalogaron infinidad de nebulosas, aunque eso sí, sin saber exactamente lo que eran. De hecho, cualquier objeto difuso o poco nítido que veían en el cielo lo llamaban nebulosa, una palabra que procede del vocablo latino nebulosus, que significa precisamente nublado o nebuloso. Por ejemplo, la galaxia más próxima a la nuestra, Andrómeda, fue descrita en un principio como una nebulosa, la nebulosa de Andrómeda. No fue hasta la invención del telescopio que comenzamos a distinguir, por así decirlo, la paja del trigo. Hoy en día no solo conocemos cientos de nebulosas, sino que somos capaces de dividirlas en tipos e incluso conocemos el origen. Seguro que habrás visto fotografías de muchas de ellas. La nebulosa del cangrejo, la nebulosa cabeza de caballo, la nebulosa tarántula, la nebulosa ojo de gato o la nebulosa de Orión, la más cercana a nosotros, que incluso puede ser observada desde la Tierra a simple vista. Los mayas la llamaban el fuego de la creación, y aunque ellos por entonces no lo sabían, tenían más razón que un santo. Empecemos contestando a la primera pregunta y sin duda la más importante. ¿Qué es una nebulosa? Simple. Una nebulosa es una enorme nube de gas y polvo en el espacio. El gas es principalmente hidrógeno y helio, aunque también puede contener otros gases. Todo depende de cómo se haya creado la nebulosa. De hecho, es lo más habitual. Y en cuanto al polvo, hablamos de todo tipo de elementos químicos que forman pequeñas motas de polvo cósmico. Como te decía al principio, la importancia de las nebulosas es difícil de imaginar. Y es que todas las estrellas del universo proceden de nebulosas previas. El gas se va condensando más y más hasta formar enormes esferas. Si son lo suficientemente grandes, en el núcleo, debido al calor y a las enormes presiones, los átomos de hidrógeno comienzan a chocar unos con otros y a unirse, dando lugar a otros átomos más pesados. Es decir, comienza la fusión nuclear y en consecuencia la estrella empieza a brillar. Este tipo de nebulosas, las que dan lugar a las estrellas,
suelen ser enormes, desde varios años luz hasta centenares. Aún así son lugares del espacio con muy baja densidad. Para que te hagas una idea, si tuviéramos una nebulosa del tamaño de nuestro planeta, todo el gas y el polvo que contendrían equivaldría a apenas unos pocos kilogramos de peso. La pregunta que tal vez te hagas es, ¿cómo se forman las nebulosas? ¿De dónde salen? Para contestar a esta pregunta debemos dar un paso atrás en el tiempo. Te decía antes que el universo comenzó siendo literalmente una gigantesca nebulosa de hidrógeno y algo de helio. Vimos también cómo parte de ese gas se condensó dando lugar a las primeras estrellas. Esas estrellas eran realmente gigantescas, cientos de veces mayores que nuestro Sol. Como sabes, esas estrellas tan masivas queman su combustible muy rápidamente, en tan solo unos pocos millones de años, y terminan sus vidas con una gran explosión, a la que llamamos supernova. Cuando aquellas primeras estrellas explotaron, expulsaron al espacio sus capas exteriores, mientras que su núcleo colapsó formando agujeros negros. Como seguramente sabes, durante la vida de una estrella, en su núcleo se van fusionando átomos ligeros para formar elementos cada vez más pesados. Comenzamos con el hidrógeno, seguimos con el helio, carbono, oxígeno, nitrógeno, y así hasta llegar al hierro. Sin embargo, fusionar hierro consume más energía de la que desprende. Así que en ese momento la fusión nuclear se detiene y el núcleo estelar colapsa. Bien, cuando aquellas primeras estrellas supermasivas llegaban a este punto, explotaban, lanzando al espacio todos esos elementos. El resto de elementos más pesados se formaban durante la explosión misma, pues todos esos átomos eran también lanzados al espacio en una enorme nube, dando lugar precisamente a una nebulosa. Más tarde, esa enorme nebulosa volvía a unirse formando otra estrella y el ciclo comenzaba de nuevo. Cada nueva generación de estrellas iban añadiendo más y más elementos pesados al espacio. Nuestro sistema solar, sin ir más lejos, comenzó siendo una nebulosa, que previamente fue una estrella, que antes fue una nebulosa, que antes fue una estrella, y que antes de eso una nebulosa. Es decir, que nuestro Sol es una estrella de tercera generación. Lo sabemos porque contiene muchos elementos pesados. Sin ese ciclo de muerte y renacimiento, nunca se hubieran podido crear los átomos necesarios para fabricar no solo el resto de objetos celestes como los planetas, sino la propia vida. Dicho de otra manera, todos los elementos químicos que forman el Sol, los planetas, lunas, asteroides y cometas de nuestro sistema, incluidos los que te forman a ti y a mí, hace miles de millones de años formaron parte de una nebulosa y antes de una estrella, y así varias veces más. De todo esto se desprende que cuando los astrónomos analizan la composición de una nebulosa, son capaces de determinar el origen y hasta cierto punto la edad, en función de la cantidad de elementos pesados que detectan. A más elementos pesados, más reciente es. Si por el contrario solo contienen hidrógeno y helio, significa que esa nebulosa es muy antigua, tanto como el universo mismo. Las nebulosas son lo que llaman semilleros de estrellas, es decir, regiones en las que nacen las nuevas estrellas. Un ejemplo es la famosa nebulosa de Orión, una de las más brillantes del cielo,
ubicada al sur del cinturón de Orión, formada por varios cientos de estrellas recién nacidas, algunas de tan solo un par de millones de años de vida. Por lo tanto, llegamos al punto en el que podemos hablar de tipos de nebulosas que podemos observar en el firmamento. Unas de ellas son simples explosiones de estrellas, es decir, es la nube que se forma después de una supernova. Pueden tener formas muy variadas, aunque siempre espectaculares. Ejemplos de ellas son las nebulosas del Cangrejo o la Tarántula. Luego tenemos las nebulosas planetarias, que como comentamos al principio, no tienen nada que ver con los planetas. Se les llamó así porque en un principio se creía que eran las nebulosas que daban forma a los planetas, por su forma relativamente redonda y de pequeño tamaño, pero nada más lejos. Como ya sabes, las estrellas más grandes y masivas acaban sus vidas con una explosión, pero las estrellas más pequeñas, como por ejemplo nuestro Sol, no terminan así. Cuando el Sol intente fusionar hierro, no explotará, sino que aumentará de tamaño, dando lugar a una gigante roja. Tan grande se hará que la gravedad no podrá mantener sus capas exteriores, así que éstas se irán desprendiendo lentamente hasta formar una nebulosa alrededor del núcleo estelar. Ejemplos de ellas son la nebulosa de Ojo de Gato, o la nebulosa de la Hélice, o la nebulosa del Anillo. Estas también se clasifican según su forma. Las hay anulares, elípticas, esféricas, helicoidales, irregulares. Si te preguntas de qué depende que tengan una forma u otra, resulta que nadie lo sabe con exactitud. Al igual que las que se crean por supernovas, nadie logra entender muy bien por qué adoptan formas tan dispares si todas se forman más o menos de la misma manera. Aparte de estas, existen nebulosas enormes, de un tamaño de cientos o miles, incluso de cientos de miles de años luz, con masas suficientes como para crear decenas o cientos de soles como el nuestro. Cada vez que se crea una estrella, el viento solar va empujando el resto de la nebulosa, creando en su interior agujeros y otorgándoles formas muy distintas. Esto significa que las nebulosas no duran para siempre. Puede incluso que alguna nebulosa que hoy nos parece espectacular y maravillosa haya desaparecido, no solo porque se van condensando en estrellas, sino porque éstas van desplazando la nube, haciéndola cada vez más tenue, hasta que simplemente desaparece debido a la erosión que producen los vientos solares o las propias supernovas que explotan en su interior. Pongamos por ejemplo los famosos pilares de la creación en la constelación del Águila. Los científicos creen que podría haber desaparecido. Se encuentra a unos 6.500 años luz de distancia, así que la vemos como era hace unos 6.500 años. Pues en este tiempo puede haber sido erosionada por completo hasta cambiar radicalmente o incluso desaparecer. Sea como sea, si pudiéramos viajar hasta allí, desde luego no sería como la vemos desde la Tierra. Por lo tanto, tenemos que las nebulosas se dividen principalmente en dos grupos. Las que proceden del remanente de estrellas moribundas, sean los restos de una supernova o de una gigante roja, las llamadas nebulosas planetarias, y otras mucho más grandes en las que se forman estrellas. Sin embargo, los astrónomos hacen otra división dependiendo de la luz que irradian. Básicamente existen de tres tipos. Por un lado tenemos a las nebulosas de reflexión. Son aquellas que reflejan y dispersan la luz de las estrellas cercanas. Es algo así como una farola en la noche iluminando la niebla de su alrededor.
La niebla refleja y dispersa la luz de la farola, es decir, de las estrellas cercanas. Normalmente suelen ser de tonos azulados, puesto que la dispersión es más eficiente para el espectro de este color, debido a las partículas de polvo. Un proceso similar es el que hace que veamos el cielo azul durante el día. Un ejemplo característico de este tipo de nebulosas lo tenemos en la nebulosa de las Pléyades, o en la Cabeza de Bruja, o en la constelación de Orión, que se ilumina debido a la luz procedente de la estrella Rigel. Hay que tener en cuenta que los distintos colores que presentan las nebulosas se deben a los diferentes elementos que la forman. Cada elemento tiene su propia huella, así que observando sus colores sabemos si tiene más oxígeno o más oro. Otro tipo de nebulosa es la llamada nebulosa de emisión. Como su propio nombre indica, emiten luz. De hecho, son las más comunes. La pregunta es cómo es posible que una nube de gas brille por sí misma. ¿Has observado alguna vez una luz de neón? En el interior del tubo, una corriente eléctrica se hace pasar a través del gas, ionizándolo, un proceso que provoca que el gas emita fotones y en consecuencia se ilumine. Pues algo parecido sucede con estas nebulosas. El gas absorbe la radiación ultravioleta de las estrellas masivas cercanas, lo que hace que el gas se excite y brille. De ahí sus tonos rojizos. Un ejemplo es la nebulosa de Orión o la nebulosa Omega. De hecho, las nebulosas planetarias son un caso particular de nebulosas de emisión, pues el gas que expulsa la gigante roja es también ionizado. Sin embargo, no suelen incluirse en el mismo capítulo, digamos, puesto que al contener elementos más pesados, tanto su forma como su color puede variar mucho, dando lugar a espectáculos tremendamente llamativos. Por último nos quedan las nebulosas oscuras, también conocidas como nebulosas de absorción. Estas nebulosas contienen gran cantidad de polvo, de tal manera que son virtualmente invisibles y además bloquean la luz tanto de las estrellas que contiene como de las estrellas que hay detrás. Imagínalas como una nube de humo que no te deja ver lo que hay ni en el interior ni lo que hay detrás de esa nube. Pues algo similar. Por ejemplo, ¿sabes que desde la Tierra no podemos ver el interior de nuestra galaxia? Precisamente porque una enorme nube de polvo nos lo impide. Pues es exactamente eso. Una de las más conocidas es la nebulosa Cabeza de Caballo, con una densidad suficiente como para formar unas 30 estrellas como la nuestra. O también puede que te suene la nebulosa del Murciélago, una densa nube molecular situada a unos 1400 años luz de nosotros en la constelación de Ofiuco. Si te preguntas cómo es que podemos ver a través de esa nube, es gracias a los detectores de rayos infrarrojos que sí pueden atravesar dichas nubes. Por eso sabemos que en el interior de esas nebulosas se siguen creando estrellas. Las nebulosas crean estrellas y las estrellas crean nebulosas. No podemos comprender en su totalidad la creación de las estrellas sin comprender a las nebulosas. Así es el ciclo cósmico de la vida. Nosotros somos el producto de una nebulosa. Hace unos 5.000 millones de años, el Sol comenzó siendo una nebulosa y dentro de un periodo similar acabará siendo una nebulosa que dará lugar a otra estrella, aunque eso sí, probablemente mucho más pequeña. Como ves, un final que traerá consigo un nuevo principio. Las nebulosas son, pues, simples estados transitorios. Y así funciona nuestro universo, aunque este ciclo, lamentablemente, tampoco durará para siempre.
Nuestra galaxia está llena de nebulosas de todos los tamaños y tipos. Sin embargo, el gas se está agotando. En todo el universo las nebulosas desaparecerán y con el tiempo la creación de estrellas acabará. De hecho, los astrónomos calculan que el 95% de todas las estrellas que se formarán ya se han creado. Llegará un día, dentro de muchos miles de millones de años, que las estrellas que queden se apagarán definitivamente y el universo será un lugar oscuro y frío. Tú y yo solo seremos átomos vagando por el espacio, quién sabe si por toda la eternidad. La verdad es que dicho así suena bastante melodramático, ¿a que sí? Sin embargo, mucho me temo que es verdad. Pero bueno, eso pasará dentro de muchísimo tiempo. Así que vivamos hoy, que lo que ha de venir vendrá. ¿No te parece? Espero que mañana tengas una maravillosa jornada. Que descanses. Buenas noches.